Tsüngrem o den minute 194buba, Yihosua tapu 22 tokong 20. Zera jabaso Akan-i bendanga agütsüba oset nung tai menaba ajanga Israel telok ajak madak temerenshi mali ama, aser pa tai asoshi iba nisung kecha dang mesama asenoki shisadangdi. Ali meimchirtemi pei taküm ya pei meyong ama bilemer, anungji pei mulungba nung taküm jajateper. Taküm nung pei arulen meshisadangidang nemzüteper aser kecha marendaki dang mapatem inyakteper. Saka pei kechi inyaker aser jembir iba jagi pei atenba lokti ajak dak kongshir aser menentsür. Anungji pei taküm ajanga kibong aser lokti dangi teraksa marudaktsütsü sadang taküm alitsü merangang. Amen.